2026 hk'awꞈ, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ nyi, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ ve hk'a shuˍ, awˬ hk'aw hpawˇ htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 15 maˬ, ka naˆ 18 te leh 20 awˬ hk'aw lo, awˬ htaꞈ hpawˇ loꞈ la ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˇ tuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˇ tuˬ te ve k'oˆ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh sheh ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, 2026 hk'awꞈ, hk'awꞈ suhˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ htaꞈ laiˉ ceuˬ te leh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ, Laˇ huˍ yaˇ, Aˍhkaˍ yaˇ, Piˇ chawˇ yaˇ, Maˇ chaw, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, hk'awꞈ suhˉ htaꞈ law haꞈ yuˬ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ te leh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ le. Hk'awꞈ suhˉ loꞈ e la yoˬ te k'o, yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, yehˬ jawꞈ shiˆ ve, yehˬ awˬ hk'aw lo jawꞈ shiˆ ve, taˇ shiˆ te ve, yehˬ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, leh yehˬ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, leh a shu ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ zuhꞈ hpui hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve tsuhˇ ve le. Tsuhˇ ve, hk'e k'o hk'aˆ hk'aw k'o hk'aˆ kehˬ lawˬ kehˬ te ve, hk'aˆ shiˆ lawˬ shiˆ te ve, hk'aˆ hk'aw loꞈ la tuˬ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, yaꞈ k'aw gu ve, yaꞈ k'aw shiˆ ve le. Cuˬ paˆ k'o cuˬ teˇ hpaˍ te tcuhˉ piˇ ve, lawˬ hk'oꞈ tuˬ teˇ hpaˍ k'o duˇ keu ve, haˉ pui cawˬ k'o yuˬ baˬ ve, hk'awꞈ suhˉ haꞈ yuˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ to aꞈ caˉ daꞈ k'o, hk'awꞈ suhˉ aꞈ loꞈ e tuˬ ve a, iˉ kaˆ g'a hehˉ ve k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ hehˉ ve cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hehˉ baˬ ve, a laˇ. Hk'e k'o hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ haꞈ yuˬ ve a, yaꞈ k'aw k'ai ve htaꞈ jaw k'ai ve, yaꞈ k'aw maˇ k'ai, yaꞈ k'aw jaw k'ai ve, yaꞈ k'aw k'ai ve htaꞈ jaw k'ai ve, shu geh jeˬ maˇ ca ca yuˬ, maˇ ca chiˇ caˇ, maˇ ca yuˬ caˇ, maˇ ca jeˬ caˇ, cawˬ ve jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ maˇ gaˬ e htaˇ hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ shaiˍ baˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ. Maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ k'oˆ chi a, nawˆ kuiˇ hk'e ve naˉ neˬ le. Teˇ hpaˍ k'o nawˆ hk'ehˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, nawˆ hk'ehˇ kaꞈ k'o, nawˆ kuiˇ a k'o, oˇ hk'e ve kuiˇ a ve hk'e ve, kuiˇ a hk'e ve caˇ tuˬ, kuiˇ a hk'e ve shaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ peꞈ maˇ daꞈ ve awˬ chaˉ chi hk'e ve caˇ tuˬ maˇ caˇ, jaw k'ai ve maˇ jaˇ le. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ, laiˉ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw haꞈ yuˬ ve kaꞈ peu daꞈ jaˇ. A meh k'o k'o taˇ chi le ve, hk'awꞈ suhˉ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ chehˇ mawˬ le. Liꞈ hkawˇ hpaw deuˇ e shehˆ te leh 12 naˍ riˍ hk'awꞈ suhˉ nyi loꞈ e yoˬ k'oˆ k'o, maˇ gaˬ heˍ g'uˇ suhˍ taˍ leh awˬ pon htoˇ, mehˆ muiˉ naˆ laˇ htaꞈ taˍ leh awˬ pon htoˇ, bon tehꞈ bawˆ ve le tiˍ tiˍ daꞈ daꞈ htoˇ mawˬ htaꞈ lonˉ teh keu laˇ hk'e le. A meh haˉ taˇ chi le te ve, bon tehꞈ bawˆ leh hk'awꞈ suhˉ nyi haꞈ yuˬ ve, hpu hk'aˬ ma maˇ peuˬ hehˉ dawˇ le nawˬ dawˇ ve, awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ ve ceh tiˉ shiˍ ve, hpu peuˬ jaˇ ve mehˍ, chi hk'aˆ jaˇ ve mehˍ le. Ngaˇ miˬ ni maˇ gaˬ hpehˇ taˆ ve bawˆ ve, htaiˇ hpu awˬ shehˇ shehˇ peuˬ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui na sha hpehˇ awˬ hpehˇ laˇ fiˉ paoˬ te laˇ k'o, cawˬ nyiˇ nawˇ tawˆ la ve, ngaˇ miˬ ni maˇ gaˬ bawˆ peuˬ ve hk'aˬ ma cawˇ dawˇ le nawˬ, htaiˇ hpu awˬ shehˇ shehˇ peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o a nyi ngaˬ hui taˇ chi le ve teˇ venˇ ma bawˆ leh haꞈ yuˬ ve chi hk'aˬ ma peuˬ hehˉ dawˇ le. Chi hk'e awˬ hkawˇ deuˬ te leh nyi sha tuˬ te leh, hpu awˬ shehˇ awˬ lanˬ peuˬ leh, hk'awꞈ suhˉ nyi haꞈ yuˬ ve kaꞈ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le. Maˇ miˬ htehˇ miˬ daꞈ ve yoˬ le. A shu ve chaw liˇ vaˇ liˇ a piˇ a laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Daꞈ ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh hk'awꞈ suhˉ nyi chi hk'e te haꞈ yuˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e awˬ moˍ k'o hk'aˬ hk'e te le. Ceˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ suhˉ shaw ve, 12 naˍ riˍ maˇ gaˬ htaˇ, awˬ yanˇ hk'e te mui jo a kehˉ k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve pa taw, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ guiˇ ve le, liꞈ guiˇ awˬ chawˇ paˆ te daꞈ leh le, awˬ yanˇ gaˬ ve taˇ laˇ bon lawˬ leh hk'awꞈ suhˉ nyi hpaˍ loꞈ e ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui te la chehˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e awˬ htaꞈ hpawˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ doˆ maˇ ve awˬ hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te leh, le bon te leh, le bon ta leh bon lawˬ leh, hk'awꞈ suhˉ nyi loꞈ e ve haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te chehˇ ve daꞈ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ te ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. A sheh ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ ve hk'a shuˍ, awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh yonˍ hk'aˇ lonˉ nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, Hpaˍriˍsehˇ hui ve daꞈ kehˬ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve teˇ hk'aˇ leh yonˍ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ awˬ hk'aˇ lonˉ nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ ve daꞈ kehˬ hk'aˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi nyiˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui ve daꞈ kehˬ tuˬ te ve, daꞈ kehˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ hk'aˇ, daꞈ kehˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, Hpaˍriˍsehˇ hui ve daꞈ kehˬ ve tcuhˉ kuiˬ chi, naˍ baˬ teˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ yawˇ hui. Hk'aˬ hk'e ve le, caˇ tuˬ maˇ caˇ-e htaˇ laꞈ sheh tsuhˇ ve, caˇ tuˬ maˇ caˇ-e teˇ pawˆ le le laꞈ sheh tsuhˇ ve, laꞈ sheh maˇ tsuhˇ tsuhˇ caˇ k'o, chaw chi hpaˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ ve hk'e shawˍ ve le. Chi pa taw awˬ caˇ ve teˇ pawˆ le le laꞈ sheh tsuhˇ ve. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ, moꞈ hk'u tsuhˇ ve, moꞈ hk'u maˇ tsuhˇ k'o maˇ daꞈ kehˬ. Keu caˇ tuˬ hkehˇ teˇ pawˆ le le g'a tsuhˇ ve, maˇ tsuhˇ ve maˇ daꞈ le. Moꞈ hk'u hkehˇ hk'a peu-eˬ laꞈ sheh tsuhˇ ve, chi awˬ hk'e yawˇ hui awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh chi hk'e te ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, chehˇ ve cawˬ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, Hpaˍriˍsehˇ k'o chaw aˉ poꞈ hpfuhˇ-ehˍ veuꞈ ve, aˉ poꞈ zuhꞈ ma lonˉ hpfuhˇ-ehˍ veuꞈ ve, hk'e k'o, oˇ hk'e maˇ veuꞈ ve chaw k'o maˇ daꞈ kehˬ. Chi pa taw Hpaˍriˍsehˇ k'o chaw chi hk'e ve le, ngaˬ hui hk'e le veuꞈ veuꞈ ve awˬ kaˍ lo yawˇ maˇ chehˇ. Tiˉ taˆ fuiˍ pehˬ ve awˬ hk'aw yawˇ chehˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ leh shawˍ ve. Nawˬ hui awˬ maˇ daꞈ kehˬ pa taw, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ-ehˍ veuꞈ leh, chaw aꞈ yaˇ chehˇ ve, chaw aꞈ fuiˍ daꞈ leh chehˇ ve, hk'e k'o leuˉ leh chaw naˬ awˬ paˇ lo yawˇ maˇ k'ai. Chaw naˬ yehˬ yawˇ maˇ k'ai mehˍ. Chaw naˬ k'o naˬ ve chaw yawˇ maˇ daꞈ kehˬ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh naˬ ve, chaw naˬ geh yawˇ maˇ k'ai le. Hk'e k'o, pehˉ puiˉ ve a naˬ cawˬ ve chaw, hkiˬ tuꞈ a naˬ cawˬ ve, AIDS a naˬ cawˬ ve le, Covid a naˬ cawˬ ve chaw le, chi hk'e ve TB a naˬ cawˬ ve awˬ paˇ lo yawˇ maˇ k'ai. Pehˉ puiˉ ve a naˬ cawˬ ve chaw naˬ geh yawˇ maˇ k'ai. Teˇ geh maˇ chehˇ. Hk'e te leh, maˇ yonˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw le, oˇ hk'e ve chaw awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ maˇ te yawˇ. Tawˇ kaꞈ maˇ yaw, awˬ chawˇ kaꞈ maˇ te, teˇ geh kaꞈ maˇ chehˇ. Hk'e k'o yawˇ ve daꞈ kehˬ tuˬ te ve aˬ, chaw aꞈ pehˬ daꞈ leh chehˇ ve, chaw aꞈ vuiˇ vuiˇ chehˇ ve yawˇ, chaw aꞈ vuiˇ vuiˇ chehˇ ve, oˇ hk'e te shaˍ, chaw aꞈ shaˍ vuiˇ k'o shaˍ, yawˇ daꞈ kehˬ ve hk'e shawˍ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh chehˇ ve. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve teˇ maˬ, 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ te-oˬ k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ lehˬ 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ te-oˬ k'o, awˬ pa awˬ e aꞈ maˇ haꞈ shaˉ maˇ te caꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw leh, shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ luˬ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve chaw htaꞈ mawˬ kaꞈ maˇ ga piˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Chi hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o le laˇ. Shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve, luˬ chehˇ ve, haˍ ve chaw, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ nyi maˇ haꞈ shaˉ maˇ te cawˬ, maˇ te caˍ piˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'e 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ te chehˇ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw tehꞈ yawˇ hui chi hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve daꞈ kehˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ, a sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 15 ka neˉ 17, 18, 20 awˬ hk'aw lo le. Awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaꞈ chiˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ lo laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve k'oˆ chi, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ lo loꞈ la ve maˇ heˆ ceˇ. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, maˇ daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, hk'aˬ lo tawˆ la le k'o, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˆ la ve. Chi pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ g'a te ve yoˬ. Daꞈ kehˬ gaˇ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ca te ve laꞈ sheh tsuhˇ iˉ kaˆ hehˉ ve chi daꞈ kehˬ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ gaˇ k'o, hk'awꞈ g'a daꞈ kehˬ piˇ le k'o, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ g'a te ve. Nyi ma daꞈ kehˬ ve k'o, teˇ to ma daꞈ kehˬ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ taˆ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, 2026 hk'awꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a te le. ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve chi daꞈ kehˬ la ve mehˍ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw a sheh g'aw k'ai ve le. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te puiˉ ve te chehˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ lawn uiˍ ve chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve, maˇ daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ ve awˬ lawn suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'aˬ ma le k'o, le haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ baˬ lo loꞈ la maˇ heˆ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ baˬ lo loꞈ la maˇ heˆ. Hk'aw lo tawˆ la le. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo te leh awˬ baˬ lo tawˆ la ve, chi pa taw chaꞈ chiˆ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ lehˬ daꞈ kehˬ gaˇ k'o, daꞈ kehˬ ve hk'aw hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw cawˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ baˬ htaˇ hehꞈ daꞈ kehˬ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw laꞈ shawˍ le piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ chi yoˬ le. Ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ cawˇ ve suhˍ ceuˬ chi lehˬ, hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ keunˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a yuˬ baˬ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Maˇ hkawˇ k'o, maˇ kaoˇ dawˇ a caˍ a siˍ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi lehˬ, nyi ma hk'aw la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ nyi ma hk'aw awˬ yawˇ cawˬ ve k'o, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve dawˇ puiˉ ve nyi ma shiˍ awˬ yawˇ chi htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a yuˬ baˬ ve, awˬ baˬ lo loꞈ la maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi hk'aw lo tawˆ la le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˆ la ve. Oˇ, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve awˬ yawˇ maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ dawˇ puiˉ ve, dawˇ puiˉ ve awˬ yawˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui nyi ma chi daꞈ kehˬ la tuˬ ve. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ hk'aˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ cawˬ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ yawˇ chi htaꞈ awˉ lawˉ g'a yuˬ baˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, လူအသက်သတ်ခြင်း, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chi, chaw htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ htaꞈ maˇ hpehꞈ la le nyi ma hk'aw, oˇ ve htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ chaw htaꞈ hk'e chehˇ leh ca dawˆ pehˍ ve maˇ heˆ. Chaw htaꞈ dawˆ pehˍ g'a lawˬ lawˬ, nyi ma hk'aw awˉ lawˉ aˬ htoꞈ ma awˬ yawˇ cawˬ le. Chaw ve hpaˇ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve, chaw ve hpaˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve, beuꞈ jaˇ leh nyi ma zuhˆ jaˇ leh yuˬ tiˍ maˇ g'a ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ htaꞈ ma tawˆ la le. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo htaꞈ tawˆ la le. Chaw dawˆ pehˍ ve k'oˆ ve tawˆ la ve. Chi pa taw, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chi maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, nyi ma hk'aw cawˬ ve, shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu htaꞈ beuꞈ ve, nyi ma awˬ yawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a yuˬ baˬ ve. Oˇ ve yuˬ baˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ ve nyi ma chi daꞈ kehˬ la ve le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ cawˇ ve maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, သူ့မယားကို ပြစ်မှားခြင်း, သူ့မယားကို ပြစ်မှားခြင်း k'oˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ chi, awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˬ ve, oˇ hk'e ve yaꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Laˇ awˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ chi, awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˬ ve teˇ htaiˍ yaꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Shu miˇ ma, shu ve awˬ hpawˇ, oˇ hk'e ve yaꞈ ve le. Oˇ hk'e ve yaꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ cawˬ ve teˇ moˍ yaꞈ ve htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ hkawˇ k'o choˬ kaˬ lo ကိလေသာ သက်မဲ့ခြင်း k'oˆ ve le. Maˇ hkawˇ k'o ကိလေသာ သက်မဲ့ခြင်း chi htaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, pehꞈ ve tzuhˆ ve k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, awˬ hpawˇ miˇ cawˬ ve htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te sheˍ g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a yuˬ baˬ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve awˬ yawˇ maˇ yuˬ baˬ ceh ceh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'ai la ve k'oˆ ve le. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te laˇ g'a ve pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma chi htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ yuˬ baˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ to chi daꞈ kehˬ la g'a ve k'oˆ ve chi g'a yuˬ baˬ cawˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ peuˬ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, guiˇ yaꞈ ve ce, guiˇ yaꞈ ve. Hk'e k'o maˇ hkawˇ k'o, မိန်းမလွတ်နှင့် မှားယွင်းခြင်း k'oˆ ve ce, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ, awˬ miˇ ma maˇ cawˬ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ yaꞈ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Guiˇ yaꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ, awˬ miˇ ma maˇ cawˬ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ yaꞈ ve, guiˇ yaꞈ ve, laꞈ sheh maˇ toˆ heˆ kaꞈ hkui sheh toˆ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ guiˇ yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Guiˇ yaꞈ ve k'oˆ ve maˇ gaˬ la sheˍ g'uˇ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ yawˇ lehˬ, a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ yawˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve. Awˬ lawn k'o, a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ te ve oˇ ve chi, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ, awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve k'oˆ ve law le. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ maˇ keh, shu maˇ mawˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ, ngaˬ pa e ngaˇ maˇ mawˬ dawˇ leh, a shu ve nyi ma a loˍ htaꞈ te leh guiˇ yaꞈ ve oˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ k'oˆ ve, awˬ ha hpu ve chehˇ kuiˬ bon yehˬ htaꞈ te yaꞈ ve kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ hk'awꞈ uˉ ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ tehꞈ k'oˆ ve le, a shu ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, oˇ ve awˬ yawˇ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yawˇ yuˬ baˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui guiˇ yaꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Oˇ ve yuˬ baˬ k'o, awˬ miˇ ma i ve heuˆ ve, awˬ hpawˇ i heuˆ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ le. Oˇ hk'e ve maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve nyi ma maˇ yuˬ baˬ g'a ve pa taw, a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ sheˉ lai ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ yawˇ oˇ ve teˇ maˬ maˇ yuˬ baˬ ve pa taw, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve tawˆ la ve, awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve tawˆ la ve, chi pa taw, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo chaꞈ chiˆ tuˬ te ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ te ve k'oˆ ve chi, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ yawˇ ngaˇ yawˇ teˇ yawˇ hk'e, shu mawˇ hk'awˇ ve ce, shu mawˇ hk'awˇ ve, သူ့ဥစ္စာခိုးခြင်း maˇ hkawˇ k'o le, shu mawˇ hk'awˇ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve k'oˆ chi awˬ hk'aˬ lo laˬ le k'o, shu mawˇ hk'awˇ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ awˬ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve nyi ma leh bawˬ ve nyi ma, bawˬ leh kanˉ maˇ te teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'o, sheˉ lai ve nyi ma loꞈ la leh lawˇ hpaꞈ uiˍ k'o, shu ve mawˇ kaꞈ ngaˬ ve mawˇ dawˇ leh awˬ hk'e hk'awˇ la ve le. Maˇ daꞈ ve kanˉ te la ve. Chi pa taw, shu mawˇ maˇ hk'awˇ sheˍ g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma, bawˬ ve nyi ma awˬ yawˇ chi htaꞈ awˉ lawˉ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Chi ve maˇ yuˬ baˬ ceh ceh, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ kehˬ maˇ g'a le. Chi lehˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo tawˆ la ve maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, daꞈ kehˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ daꞈ kehˬ ve hk'aw keunˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, shu mawˇ hk'awˇ ve k'oˆ ve chi maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve lehˬ, bawˬ ve nyi ma awˬ yawˇ chi htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ le, g'a yaꞈ baˬ ve yoˬ, g'a duˇ tuˬ aˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Naˍ baˬ hkawꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo tawˆ la ve maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, မမှန်သောသက်သေခံခြင်း, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ te ve yoˬ. Yoˬ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ yoˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ la heˍ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo awˬ yawˇ teˇ yawˇ cawˬ ve, awˬ yawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ yawˇ le k'o k'o, heˍ ve, လိမ်လည်မှု, heˍ puiˉ ve, heˍ ve nyi ma, heˍ ve awˬ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Oˇ ve awˬ pa taw ngaˬ hui maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heˍ puiˉ ve nyi ma awˬ yawˇ cawˬ pa taw, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve, heˍ hto ve, heˍ k'oˆ ve, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ la ve. Oˇ hk'e tawˆ la k'o lehˬ maˇ daꞈ-o le. Maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la k'o lehˬ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ hpoˆ peu-eˬ la ve naˇ, awˬ lawn k'o maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw le. Chi pa taw, yaꞈ nyi chaw chi ma awˬ kaˍ lo le, chaw chi ma ve yonˍ ve, yonˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ le, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ maˇ g'a tawˆ la sheˍ g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo heˍ puiˉ ve awˬ yawˇ chi htaꞈ awˉ lawˉ peu-eˬ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. G'a tiˇ pehˍ ve yoˬ. Heˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ g'a duˇ tuˬ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a yuˬ tawˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ hehꞈ, daꞈ kehˬ ve nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ hk'e htaꞈ ma le k'o k'o, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o, သူ့အသရေဖျက်ခြင်း, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve shu htaꞈ, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'e, chi hk'e ve maˇ k'oˆ heˍ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma awˬ yawˇ teˇ g'aˇ cawˬ le k'o k'o, lehˬ, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ yaw puiˉ ve tawˇ hkawˇ awˬ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma te tawˆ la puiˉ le k'o k'o, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ puiˉ ve hpehꞈ la ve. Chi pa taw, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve lehˬ, shu htaꞈ naˬ tuˬ yaw puiˉ ve tawˇ hkawˇ awˬ yawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a yuˬ baˬ ve le. Shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ lehˬ maˇ g'a k'oˆ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ, shu htaꞈ naˬ tuˬ ve tawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve. Awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ kehˬ htaˇ hehꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo htaꞈ tawˆ la le, daꞈ kehˬ ve tawˇ yaw tawˆ la ve yoˬ le. Chaw k'oˆ chi, nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ k'o, chi hk'e yaw tawˆ la ve. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn shiˍ gaˇ k'o, yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ htaꞈ na k'o, yawˇ chi hk'aˬ hk'e ve chaw k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve le. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo maˇ daꞈ ve cawˬ maˇ ceh ceh, awˬ htaꞈ hpawˇ lo kaꞈ htaꞈ ma tiˉ tawˆ la le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ htaꞈ hpawˇ te leh loꞈ-e ve maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le, suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ chi htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. G'a tiˇ pehˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yuˬ k'ai, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo g'a duˇ tuˬ aˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ cuˬ a leh teˇ geh g'a henˇ yuˬ ve k'o, daꞈ kehˬ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui ve daꞈ kehˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve daꞈ kehˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lonˉ ma tawˇ a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve Saˍkehˇ htaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ Saˍkehˇ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ hk'e Saˍkehˇ hk'e maˇ daꞈ kehˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ, Saˍkehˇ awˬ daꞈ kehˬ ve chaw. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ lawn k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Saˍkehˇ htaꞈ daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ ve le k'o, Saˍkehˇ lehˬ naˍ baˬ teˇ awˉ lawˉ htaˇ Saˍkehˇ lehˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu teˇ htehꞈ shaw tcuh k'o yawˇ awˇ htehꞈ shaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Saˍkehˇ lehˬ le, yawˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh shu teˇ pun yuˬ tcuh kaꞈ yawˇ awˇ pun g'a hk'awˇ yuˬ taˉ, awˬ leuˉ g'a hk'awˇ yuˬ taˉ ve chi a, chi beuꞈ ngaˬ awˇ pun k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve pa taw, daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ heˍ caˇ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ awˇ pun k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a, daꞈ kehˬ ve chaw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo heˍ puiˉ ve hk'awˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ-oˬ leh, ngaˬ hk'awˇ ve hk'a awˬ leuˉ a ngaˬ awˇ pun k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve chi a, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Saˍkehˇ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve le yoˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve, hpu aꞈ sheˉ leh puiˉ jaˇ ve chaw. Chi pa taw lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hpu aꞈ sheˉ leh ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'o le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ga piˇ k'ai ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Saˍkehˇ lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve. Yawˇ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ uiˍ sheˉ leh maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ pon maˇ dawˇ nyi, shu awˬ pon dawˇ nyi leh, lehˬ daꞈ ve kanˉ k'awꞈ te k'ai ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Saˍkehˇ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lehˬ hk'aiˉ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ deˇ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ yaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve nyi ma uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi ma uiˍ ve tawˇ maˇ yaw le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tawˇ aꞈ ceh tiˉ yaw ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ taꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tawˇ aꞈ yaw la ve pa taw le, daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ Yeˍsuˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tuˬ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ ve awˬ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ k'awꞈ leˆ laˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ ve aꞈ kehˉ awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ lawn uiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ ve a shehˍ teˇ hk'aˇ le, teˇ naꞈ htaˇ maˇ daꞈ kehˬ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ daꞈ kehˬ la ve pa taw, Saˍkehˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ ve aꞈ kehˉ, chi teˇ hkui awˬ hk'aw hpawˇ lo daꞈ kehˬ ve chi leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ kehˬ ve chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ kuiˬ peuˬ ve daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma htaꞈ chaꞈ chiˇ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma htaꞈ chaꞈ chiˇ tuˬ te laˇ ve awˬ lawn suhˍ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ veuˬ, yaˇ baˬ veuˬ, maˇ daꞈ kehˬ ve nyi ma shiˍ chaꞈ chiˇ tuˬ te ve chi htaꞈ hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo duˇ tuˬ baˬ veuˬ. Ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ suhˍ ma lehˬ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ le, heˍ puiˉ ve nyi ma le, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma, miˬguiˬ taˇ pyawˬ le, te gaˇ ve nyi ma, guiˇ yaꞈ ve le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve leh bawˬ ve nyi ma, heˍ puiˉ ve nyi ma, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve nyi ma, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ yaw leh shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ puiˉ ve le, nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ yawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yuˬ le tuˬ, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teh taˍ leh duˇ tuˬ aˉ leh yuˬ baˬ leh hk'awꞈ suhˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw G'uiˬsha g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ g'a mawˬ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, 20 hk'awꞈ k'awꞈ te ve hk'awꞈ suhˉ daꞈ keunˍ daꞈ lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a mawˬ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e, ngaˬ G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ, daꞈ kehˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ.